Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt akini, srid akini n tṣebḥit n wass-agi n lexmis, 4 décembre 2025, bac kan ad d-nawi kra isallen yeɛnan tamdint n Tizi Wezzu, anda bien sûr i d-nettawi akka isallen. Uqbel kan ad kurijiɣ, ttuɣ kurijiɣ la date, aql-aɣ 4 décembre, akka tettwalim. Donc, bac kan ad wen-iniɣ tamezwarut, ṣbaḥ lxir fell-awen, sslam Rebbi fell-awen, bonjour, azul, anda tebɣum tilim, bien sûr. Donc, ass-akini n wass n lexmis, ad kurijiɣ daɣen dakini, lexmis 4 décembre 2025. Attan 9:35 dqayeq. Akka tettwalim, lḥala n tegnawt dakini ɣur-neɣ d asemmiḍ ciṭuḥ, yekkat ugeffur, ṣṣbeḥ akka ɣef 6 n ṣṣbeḥ yewwet mliḥ ugeffur. Yewwet yeɛni iḍelli deg yiḍ, yewwet tameddit, mazal imeɛɛed ad yernu ad yewwet, ɛla ḥsab ssrabes n tegnawt. Bien sûr, nekkni neḍmeɛ ad yewwet wedfel, nebɣa adfel, d adfel i nebɣa, ncedha adfel. Akka s-yenna winna, les humoristes-nni-nneɣ i d-yewwin yiwen sketch akken i d, yenna-as: "Nebɣa ad neḥlu, nebɣa ad nwali la nature." Nekkni, yenna-as: "Nebɣa ad nwali nnger n ddunit." Donc, voilà. Donc, ad d-awiɣ kra isallen, bien sûr, i yeɛnan ass-akini, tamezwarut d lḥala n tegnawt, akka tettwalim. Ilaq kan, balak, ad ken-id-sfehmeɣ belli nettawi-d akkagi, nekkni ttawil akini, ttawil akini n YouTube akked Facebook, akked wayen nniḍen anda ttilin les directs, nekkni semḥeɣ bac ad nexdem leqdic akini i iles-nneɣ iserreḥ, allaɣ-nneɣ yettawi-d des idées, akka. Donc on se prive pas. Nestufa, nḥemmel ad neḍs, xas ulamma weḥd-neɣ akkagi, mi neẓra tettabaɛem deg-neɣ, llan wid i d-yettabaɛen, bien sûr, sidi, tanemmirt-nwen, akka d-nettwali akka tura, llan wid i d-ikecmen yid-neɣ, bien sûr, sidi, tanemmirt-nwen, imi d-teqqimem akka yid-neɣ srid, tettwalim-d le direct akini. Donc, ttwaliɣ tlata i d-ikecmen akka pour le moment. Lḥala n tegnawt, nniɣ-awen, attan tella, qwan isigna, tmenni-d akka sakini, tekkat, yekkat ugeffur akka tura di temdint n Tizi Wezzu, akka tettwalim la circulation, teqwa la circulation dinna rrif lǧameɛ, d acu ttɛeddayen, ça va, ilaq yiwen ad yeṣber u xlaṣ. Acu ad d-nawi nniḍen, bien sûr, ad d-nawi ɣef ayen yeɛnan ass-akini ddabex uḍar, ddabex uḍar n wass-akini, ad d-ssaliɣ kan aɣmis Compétition, d acu i d-yewwi ass-akini. À la une, akka tettwalim dinna, yenna-d, yewwi-d ɣef la JSK, yewwi-d surtout ɣef lxeṭṭiya i texdem la FIFA, lxeṭṭiya i texdem la FIFA i la JSK, bac akken ur d-trekruti ara ma yella ur txelleṣ ara ṭṭlaba-ines. Donc, akka tettwalim dakini. Donc, ẓriɣ ara iḥbes-aɣ système. Iḥbes-aɣ système, ur neẓri acuɣef akkagi. Voilà, ad t-id-nerr akkagi. Imahat ad d-yuɣal, xaṭi, yugad ad d-yuɣal. Voilà. Yeḥbes système, yeḥbes système. Donc, ur nettɛeṭṭil ara. Ad nini kan, bien sûr, donc, yeffeɣ-d lexbar iḍelli belli la JSK tesɛa aɣbel le recrutement. Aywa, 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 aywa. Ah, atan nerra-t-id akken nniḍen. Nerra-t-id akken nniḍen. Maɛlic, yeqqel-d système. Nerra-t-id akken nniḍen. Donc, yeffeɣ-d lexbar akkenni iḍelli di les réseaux, i d-iqqaren belli la JSK ad yili tettwaxeṭṭa nettat akked CSC bac ur tettrekruti ara di ccetwa-yakini, le mercato hivernal, axaṭer sɛant ṭṭlaba d kra, sɛant ṭṭlabat. Ur d-neqqar ara acu-tent, axaṭer ur d-yeffiɣ ara de façon officielle, mais le fait wwin-tt-id akkit ad yili ṣṣeḥḥa, iṣeḥḥa lexbar akkenni. Ass-akini, donc, timlilit ad d-tili ass-akini gar la JSK akked terbaɛt n Ḥasi Messaoud i la Coupe d'Algérie, 32e de finale. Ḥader, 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 ad teɣleḍ, ḥader ad teɣleḍ la JSK, ur tettak ara qima i terbaɛt akkenni n Ḥasi Messaoud. Tezmer ad teskellex acḥal d abrid i tilmini akka la JSK di les 32e, les 16e de finale, axaṭer tarbaɛt i d wi turar, d tarbaɛt ur tettwassen ara, ur mucaɛet ara comme la JSK. Donc, il faut faire attention. Donc, ass-akini, ad d-tili temlilit akkenni ɣef 5:45 deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, d akkenni di Tizi Uzzu. Xas d ageffur, d asemmiḍ, akkagi, ilaq ara ad tserreḥ iman-is, au moins ad teṭṭef la Coupe d'Algérie, axaṭer tilɣuɣa, championnat, am wakken dayen teḥsem-as Lmuludya, tewwi amecwar amezwaru ar zdat, surtout ma terbeḥ timliliyin i s-id-yeggran, ça va être difficile ad tt-yeqḍeɛ wabɛaḍ. Dɣa, mbeɛd ayakini, ad d-iniɣ kan d acu, iḍelli tamezwarut, CRB, bac tɛedda, donc, tkalifyi zdat terbaɛt umi qqaren l'ORB Wad Lfeḍḍa, lǧiha n Cclef, telɛeb di interrégion, bac tɛedda après prolongation i terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen deg unnar n Nelson Mandela di Berraqi. Donc, teṣɛeb ass-akini, donc, ad telɛeb la JSK, MB Ḥasi Messaoud, interrégion ass-akini, d acu kan, le match du jour, la Coupe d'Algérie, gar Lmuludya n Lezzayer akked Lbeyyeḍ. Acu kan Lbeyyeḍ, lḥala-s ça va pas, d taneggarut i tilɣuɣa, deg umkan wis 16 i tilɣuɣa, donc, turar 12 temliliyin, tesɛa ala tlata tnuqqiḍin. Lexsara fi lexsara i truḥ mi tebda tilɣuɣa. D acu kan, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen fell-as, imyuraren-ines akk beddlen tarbaɛt, ruḥen. Donc, tessuli-d tarbaɛt tajdiṭ, c'est difficile bac ad terbeḥ. Voilà, donc, d acu i yessawḍen Lbeyyeḍ tṣubb mliḥ, tečča tiyita, yid-s ara turar akkagi Lmuludya, donc, voilà, ad nuɣal, bien sûr, à le match ara d-yilin gar-aneɣ kra n wussan, la JSK ad terzu ɣur-s l'USMA. Lmuludya n Lezzayer ad turar nettat d CRB. Rwisat ad turar nettat d Lmuludya n Lezzayer ass n 18. Donc c'est des matchs en retard wikini. Cclef akked Lmuludya n Wehran ass n 18. Wiki d lprogram i d-tefka la Ligue de football professionnel ar zdat. Donc Cclef d Wehran le 18, le 8, JSK ara turar nettat d l'USMA, c'est un match en retard. Umbeɛd le 18, yeɛni l'USMA akked Ben Ɛeknun, le 19, Lbeyyeḍ contre Xancla, umbeɛd Qsenṭina akked Paradou le 19. Ur d-fkiɣ akk le programme akka kan d-yeffeɣ akka dakini. Umbeɛd Sṭif ad terzu ɣur-s JSK ass n 19 décembre akini. Ṣawra akked Mustɣanem ass n 20 ara urarent. Belwezdad akked Aqbu ass n 20 diɣenni. Voilà. La JSK, ma tebɣam kan ad wen-d-iniɣ le classement ines, attan deg umkan wis 9, 15 tneqqiḍin, turar tesɛa temliliyin ɣef 12, 12 i yuraren. Donc voilà ar wanda tewweḍ lḥala n la JSK. Acu nniḍen, d acu nniḍen, balak, balak ad d-nawi diɣen ɣef tmaziɣt, tmaziɣt iḍelli di l'APW n Tizi Uzzu fetḥen tawwurt i temzizzelt f tmaziɣt, l'amazighisation, akka i s-semman s trumit, la s trumit, s tmaziɣt, amazighisation. Ḥtta kečč ifhem-itt akken ma les dictionnaires ad xelɛen ma walin tagi amazighisation. Bon, ad nini qqaren-as akka amazighisation. L'amazighisation, donc concours de l'amazighisation en hommage au défunt militant et chercheur en tamaziɣt feu Belɛid Muḥemmed Ben Ɛli, taddart n Ayt Rhuna, di tɣiwant n Uẓeffun. Tɣiwant Rhuna, ɛla kulli ḥal, cwiṭ Rebbi teqreb mliḥ ar Iɛeẓẓugen, sennig Iɛeẓẓugen. Enfin, ça dépend amek le découpage, amek yella. Iḍelli wwiɣ-awen-id kra n lexbarat nniḍen, ad ten-id-nɛiwed, bien sûr. Iwweḍ leɛfu Rebbi unemhal amatu n la chaîne télévision El Iqtiṣadiya One, Ḥamid Ɛekkik. Ass-akini ara yettwanḍel ɣef lweḥda di taddart-is, At Fliḥ neɣ Tifra, i Sidi Ɛic, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is. Iḍelli diɣenni, le premier secrétaire le FFS yessufeɣ-d yiwen wahil di la page-ines n usmekti n Ḥusin Ayt Ḥmed, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Akken teẓram, yewweḍ leɛfu Ṛebbi ass n 23 décembre 2015, lmeɛna-s 10 snin ayakini. Ilmend n waya, ad d-tili une cérémonie di taddart-is, taddart n At Ḥmed, tɣiwant n At Yeḥya, la daïra n Ɛin Lḥemmam. Le chef historique du FFS diɣenni ad fken isem-is i le siège du FFS di Lezzayer, ad t-semmin ɣef yisem-is. U diɣenni akken teẓram, isem n Ḥusin Ayt Ḥmed fkan-t diɣenni i winnat, fkan-t, amek i s-qqaren, voilà. Fkan-t i unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, akken di Tizi Uzzu. Ad tili diɣen une conférence internationale ɣef la pensée-ines, ɛla ḥsab ahil i d-ixdem Mass Awcic Le premier secrétaire, teddu FFS, truḥ ɣer la page-ines, accessible public, tzemrem ad twalim d acu i d-yefka ahil ara yilin usmekti-ines. Ur d-tett ara kan diɣenni di décembre akkin-nni, yewweḍ leɛfu Rebbi, le chef de la wilaya 3 historique, wakini, Muḥend Ulḥaǧ, Akli Muḥend Ulḥaǧ, taddart n At Wizgan, Buzgan, di tɣiwant n Buzgan. Voilà. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Yeffeɣ-d lehdur, niqal le 6 akkin-nni ad xedmen un marathon, à l'occasion de l'hommage ara s-xedmen. Taggara wexxren-t, yeffeɣ-d une autre affiche i d-iqqaren le semi-marathon akkin-nni ad d-yili ass n 12 décembre. Akkagi i walaɣ l'affiche-nni, meɛna ur ḥeqqeɣ ara mliḥ ma yella ad d-yili neɣ xaṭi. Donc le 12 ara d-yili, amek i s-qqaren, le semi-marathon akkin-nni, en hommage i Muḥend Ulḥaǧ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, chef la wilaya 3 historique, netta yeṭṭfen la wilaya 3 historique, asmi yewweḍ, asmi yeɣli di au champ d'honneur, bien sûr, Ɛmiruc, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Voilà. Donc, d wakini diɣenni, d asali yettrajun, ur nettett ara diɣenni yiwen unaẓur ameqqran i ḥemmleɣ aṭas nekk personnellement, Ṭaleb Rabaḥ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ula d netta di décembre i yewweḍ leɛfu Ṛebbi, ad t-id-nesmekti, ad netṛeḥma ɣef ṛṛuḥ-is, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d a Ṛebbi, ad nuɣal a Ṛebbi, wwḍen akk i tarwa anda ara naweḍ, ddan deg ubrid ur nxellu, deg ubrid ideg ara neddu. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ kra n ddqayeq akkin-nni, acḥal akka, 17 ddqayeq quand même. Bon, ad wen-iniɣ ass amerbuḥ, ad ruḥeɣ ad xellṣeɣ internet, xaṭer xebbren-iyi-d, nnan-d ɣiwel ad txellṣeḍ internet, ma ulac ass n lǧemɛa ad ɛewqeɣ. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-agi n temdint n Tizi Wezzu, i d-tettwalim akka dagini, ttɛeddayen yifrax sennig temdint, u diɣenni la circulation. Ar tufat!